Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Владимир Путин кусӕг балцы уыд Цӕгат Ирыстоны. Паддзахады сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Беслӕны мемориалон комплекс Зӕдты сахар. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Цыккыск сты солнцелагеры котельнатӕ кӕм аразӕм, уыдон уыдзысты ног котельнатӕ, адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ныр сӕм хъарм ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕндзӕн. Алагиры ног кӕнынц хъармдӕттӕн системӕ. Хъуамӕ ныр бирӕ азты дзӕбӕх куса, цӕттӕ та кӕд суыдзӕн цымӕ? Тынг дзӕбӕх больницӕ у, тынг рӕсугъд больницӕ у. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Афтӕ йын райдзаст брат нын скодтой. Рагӕй цӕмӕ бӕллыдысты, уыцы цау ӕрцыд Виноградное хъӕуы цӕрджытыл. Бынӕттон амбулатори сын бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Цавӕр ног фадӕттӕ сӕм фӕзынд? Владимир Путин кусӕг балцы ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта мемориалон комплекс Зӕдты сахар. Нӕ бӕстӕйы президентимӕ уыдысты йе хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Нӕ бӕстӕйы разамонӕг ссардта Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Владимир Путин ма ссардта сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы ӕфсӕддонтӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Бабӕрӕг кодта Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Бӕстыхайы сарӕзтой терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр. Сывӕллӕтты курдиаты рӕзты центр Альтаиры та аныхас кодта сывӕллӕттимӕ. Центр байгом Беслӕны дыууӕ азы размӕ. Кусынц дзы инженерон-техникон, ӕрдзон-наукон ӕмӕ аивадон здӕхтытӕм гӕсгӕ. У нас есть дачный домик, и зимой мы хотели обогревать помещение и делать это дешево. Вот мы решили поставить ветрогенератор, чтобы ветер дул и вырабатывалась энергия. Он дешевый в изготовлении, лопасти сделаны из ПВХ труб, генератор от электровелосипеда, контроллер, аккумулятор, который накапливает энергию, и преобразователь, который преобразует 12 вот аккумулятор. Еще все работает? Да, все работает. Да, сказали, молодец, спасибо, Дмитрий. Уый фӕстӕ Владимир Путин фембӕлд Беслӕны мадӕлтимӕ. Ацы трагедийы бӕстӕ историйы баззайдзӕн ӕппӕты стырдӕр хъӕдгомӕй. Бӕстӕйы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фыдгӕнджытӕн ӕххуыс истой фӕсарӕнтӕй. Через несколько дней 20 лет трагическим событиям здесь, в Беслане. Ужасный террористический акт, который унес жизни 334 человек, из них 136 детей. Трудно себе это даже представить. И у нас в народе иногда говорят, знаете, такие слова. Врагу не пожелаешь. Но наш враг, он другой. Он не такой, как мы. Хотя у них вроде голова и руки. Но мы хорошо знаем, что из-за границы пытались не только оправдать вот это ужасное преступление, но и оказывали террористам всяческую помощь. И морально-нравственную, и политическую, и информационную, и финансовую, и военную. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕн Владимир Путин хицӕнӕй фембӕлд регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ. Республикӕйы разамонӕг бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта теракты хъыгдард баййафджытӕн реабилитацийы фӕдыл фӕрӕзты бӕрцы хыгъд. Сегодня вы дали поручение, когда встречались с матерями Беслана, по реабилитации пострадавших в теракте. у которых есть дети. Такая вот очень хорошая тема, поэтому во исполнении вашего поручения, Владимир Ильич, обращение, там все посчитано. Хорошо. 70,5 паркӕй фылдӕрмӕ базылдысты Уӕрӕсейы 2017 азӕй нырмӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн аразынц фадӕттӕ сӕ фӕллад уадзын, спортмӕ ӕмхиц уӕвын, хиирхӕфсын ӕмӕ мадзӕлттӕ аразынӕн. Парктӕм зилынц чысыл горӕттӕ ӕмӕ историон цӕрӕнбынӕтты ӕнцонвадат царды уавӕртӕ аразыны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастмӕ гӕсгӕ. Аразынц ӕй 2018 азӕй нырмӕ. Уӕдӕй нырмӕ саив кодтой ӕркасты чи рамбылдта, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттӕй иу минӕй фылдӕр. 435 дзы сты парктӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ федералон проектмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ноджы 700 парчы сцалцӕг кӕнын. Штыбы ӕмӕ Рождественская уынгты тигъыл асинты цалцӕг фӕуыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Ныридӕгӕн зӕронд уӕлцъар систой, къӕпхӕнтӕ бетонӕй ныффидар кодтой, ныртӕккӕ аив кӕнынц ӕддаг къул. Зӕронд плитаты бӕсты дзы сӕвӕрдзысты гранитӕй конд ӕрмӕджытӕ. Асинты алфамблай фӕзындзӕн кӕрдӕгфӕз. Сӕвӕрдзысты рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц Благоустройство и озеленение муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ у дыууын милуан сомы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы машинты тыххӕй горӕты цӕрджытӕ бирӕ хӕттыты хъаст кодтой. Арӕзтад тӕссаг уавӕры рагӕй уыд. Также были жалобы, когда проводились работы, то есть зачем, зачем ломать старые базальтовые плиты, они вроде, говорит, еще хорошие. Ну нет, они уже были потресканы, образовались сколы практически на 60%. Остальную часть мы заскладировали для дальнейшего использования. Ну, было принято решение заменить старый базальт на новый гранит, так как он покрепче. Согласно гарантийному сроку муниципального контракта у нас идет 5 лет. Ну, я думаю, лет 20-25 эти лестницы прослужат. Мӕскуыйы метройы балцвӕдыл дарддӕр зилы Цӕгат Ирыстоны тематикӕимӕ баст поезд. Скуыста цалдӕр мӕйы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ Арбатаг Покроваг линийыл аласта дӕсгай мин бӕлццоны. Вагоныл ма амбӕлӕн ис метройы ӕрвхуыз хаххыл сентябры. Уый у хорз фадат Ирыстоны тыххӕй фылдӕр базонынӕн. Егъау рацарӕзт йӕ тӕмӕны бацыд. Алагиры ног кӕнынц хъармгӕнӕн системӕ. 15 ног блокӕй арӕзт модулон хъӕрмуаты хъарм ӕмӕ тӕвдон дӕтдзысты 38 бирӕфатерон хӕдзармӕ. Уый та сты 3,5 мин абоненты. Ныр алы кусӕнгарзы дӕр ис дыууӕ хъармгӕнӕны. Иу кусгӕ, иннӕ та уӕлӕмхасӕн. Цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг адӕмы ӕнӕхъарм ӕмӕ тӕвдонӕй ма баззайой. Сӕрмагонд кусӕнгарзы руаджы дон къаддӕр уыдзӕн ӕнӕхъӕугӕ буаргъӕдтӕ дӕр. Проект ӕххӕстгонд цӕуы Национ фӕрныгады фонд ӕмӕ республикӕйы ӕххуысӕй. Куыстытӕ райдыдтой фарон июны мӕй. Ныртӕккӕ специалисттӕ архайынц электрон куыстытыл. Объект раттынвӕнд кӕнынц октябры райдиан. Котельниты нал у кусын. Сӕ рӕстӕг фӕци, фӕвӕййы бирӕтӕн, фӕлӕ сыл тыхамӕлттӕй сӕ зылдыстӕм сӕм, сӕ куыст кодтой, адӕм нӕ батыхстысты. Ногтӕ куы райдайы кусын, уӕд телефонмӕ ӕркӕс ӕмӕ йӕ уыныс, цы кодта, куыд кодта. Цыккыскысты Солнцелагиры котельнатӕ кӕм аразӕм, уыдон уыдзысты ног котельнатӕ. Адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис, сбойтӕ дзы нӕ уыдзӕнис, хӕлгӕ дӕр нал кӕндзысты, уый тыххӕй ма ног уыдзысты. Что дзы ис дыгай котелтӕ, иу дзы куы фехӕла, уӕд иннӕ сразу дӕр кусын кӕнӕн уыдзӕнис, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа, нӕ сӕ ма тыхсын кӕна. Виноградное хъӕуы амбулатори сарӕзтой ӕнусы размӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад национ проекты фӕлгӕты йӕ бантыст бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Ныридӕгӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр хъӕугӕ медицинон лӕггӕдтӕ исынӕн. Ногдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъуына, пырх пъолтӕ ӕмӕ къулты тыххӕй ныр ферох кӕнӕн ис. Ног, нырыккон уавӕрты архайыныл кусджытӕ ахуыр дӕр нӕма сты. Дыууӕ азы размӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты ӕмӕ сын сӕ бӕстыхай афтӕ кӕй сног кӕндзысты. Уыдис заууат уавӕры, ныридӕгӕн амбулаторийӕ хуыз скалдта. Тынг дзӕбӕх больницӕ у, тынг рӕсугъд больницӕ у. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Афтӕ йын райдзаст брат нын скодтой. Ну, фыццагдӕр уыди, фӕлӕ уӕд кӕсынхъуаг уыди. Кӕсынхъуаг, ӕртӕккӕ та дзӕбӕх нормально. Ӕрбацу ӕмӕ уютно дзӕбӕх. Виноградная хъӕуы амбулатори сарӕзтой 1911 азы ӕмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Егъау рацарӕзт саразын сфӕнд кодтой дыууӕ азы размӕ. Нырыккон тыгъдадӕй фӕстӕмӕ дзы фӕзынд ног ифтонггӕрзтӕ дӕр. Уый руаджы ныр специалисттӕн сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт медицинон лӕггӕдтӕ кӕнын. Оборудование нам совершенно новое. Ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ дӕр сты ног. Нӕ кабинеттӕ иууылдӕр сты ӕххӕст, алцыдӕр нӕм ис. Невролог, офтальмолог, дӕндӕгты дохтыры кабинет, ЭКГ ӕмӕ прививкӕгӕнӕн кабинеттӕ. Амбулаторийы бындурыл фӕзынд афтечы пункт дӕр. Ам цӕрджытӕн сӕ бон у хъӕугӕ хостӕ самал кӕнын. Ӕмткӕй кусӕндон лӕггад кӕны фондз хъӕуӕн, уыдон та сты 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Амбулатория была отремонтирована полностью, было много вопросов у населения, как пройдет эта реконструкция, все-таки здание 911 года, но наши строители заверили нас, то, что сделают все отлично, укрепят и фундамент, и сейсмические пояса установят. Ну, как пообещали, так и сделали. Цалцӕггонд ӕрцыд национ проект ӕнӕнизхъахъхъӕнынады фыццаг къӕпхӕн рацарӕзты проектмӕ гӕсгӕ. Амбулатори рацарӕзт у Мӕздӕджы районы медицинон къабазы рӕзтмӕ стыр къахдзӕф. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.